Bugun do'stlar chambergida bu jumlalarni ko'rib, shunchalik yoqtirib qoldim do'stlar. Hayot hammani o'z qaralida retiga soladi deb. Menga juda bektil ta'sir qildi bu jumlalar. Ajoyib yaxshi ko'rdim. Inson o'z navbatida bek aldirab ketar ekan, lekin hamma ishning vaqt qarali keladi ekan. Anda bu gapimga qo'shilamizlar, qo'shilsanglar qo'shilamiz deb inkas rayonida qo'shilamiz deb qo'yinglarchi. Әмді Айнұрада бір тімді нәг беріп алдыңыз дейшіңлар мүмкін. Көне әгеш күшчілерім біледі, мен төвенде қызмет қылып атқанымға 2 елчі болып қалайды дей. Бұл 6-й қайтымлық арам елішімді мәшуқ Гүләмбәр шіркетінің сая миннатарлық саяхатиге орылаштырып, шының ұдылап орылаштырған көйгеніңладайық мәшуқ айлымыздығы güzel қалпысылар білән саяхатыны башлап кеттік достар. Көйгеніңладайық бәкмі көңілік ойнап кеттік. Құды бір айылның азастайық бір-бірімізге күйініп, мехір беріп, көңілік саяхат қылып, мән мұшындақ ойнап кеттік. Sayahatni şirket tarafı bəkmi tərtiblik ali orlaşdırıb diken, bəkmi suyundum. Birinci günüla sayyadiki güzel aralardan biri bolğan, Vujujo dağğa orlaşdırıb diken, bir yerdə tazı suyunu oynap, resimlerge xuddi hayatımda resim düşüp baxmağandek tazı düşüp, suyunu buluşuğu oynap, kiyimlerimni toluqlu ölüqib boptum məndə. Jinon bilan bunun mu amal ba, dəpla məşqinin hujurluqlarını, sırtı kiysim uçanmaydığı, bəkli çiraylıq, bəkli güzel dəpla kiyip aldım da. Şunçilikin bək yaraş deyilmeyiz. Suni tazı oynab, ma somkamның suğu kirib ketkenimi bilmay qaptımı. Somkamның içi lıq yöl. Somkamni asam, somkamda xo'mi barkan to'q, tuzli xo'm bo'lib ketibdi deymiz. Shirin bilan xo'miga kelmamdiq deb yeb ketdik. Somkam qarsam, Asmara mahbeti için yo'z barkan to'q. Uni ko'riblim shundoq surgim kelib ketdi. Mushu dengizning bo'yidagi kayfiyatimga bir surib olay deb surib olsam, yenimda turgan Nono güzel qizchaq qizini o'ynatibdi. Shundan bilan men qarab, "Sen nima surding? Shunchalik birimizlik burab ketdi-ku, bekmizlikkan" deb so'rab ketdi. Bu güzel qizni shunchalik yaxshi ko'ribdi. His qilib, men bek maqtamay, ayol kishi bo'lsangizdan bir ish qilib ko'ring, ha. Ajoyib yaxshi ko'rib qolsiz. Men o'xshash yaxshi ko'rib, xumo bo'lsiz deyman. Shundan bilan yana nimachilik, yana qo'saqchilik. Hay, bu qo'saq nima degan amraqa biz. Bu yerga kelib yana shirkatni o'rlashtirishda pul o'rlashtirdik. Shunchalik mizlik yavagandan keyin yana sayohatimizni davomlashtirib ketdik. Bugun endi qilmagan qiliq qilmadi. O'ynamagan Hindistoncha usul, Pokistoncha usul, har millatning usuli degandek. Shunchalik ko'ngillik mo'lishib, paranglashib usullarni o'ynab degandek. Shunchalik ma'nili bir kun bo'ldi do'stlar. Aniq bo'lmagan